nzambe alubiti to sala mutu na lenge na biso ezalaka isika moko kaka eske mokili mozalaki monene ndenge yango ezali ezalaka isika moko kaka eske mokili mozalaki monene ndenge yango ezali ou bien ezali esika moke nzambe alubiti to sala mutu na lenge na biso mutu azali nzambe fumu nzambe televo tuvanga no muntu mu kifani ketu donc mutu vraiment nzambe kanti nzambe zole karambula tombe yentemo ntima wonse mela ko jardin na de koko kanti wunti ko simbiko lumu sidi simenti wo dide mutu kala konti wo foi kanti nzambe zole karambula tombe yentemo ntima wonse mela ko jardin na de koko kanti wunti ko simbiko lumu sidi simenti wo dide mutu kala konti wo foi banzete nyonso tu ezali wana kati na jardin ba mangwe ba safo ba boka ba malala ba mandarine ba citron biloko nyonso to wana lia na yo kasi oyo kolia te soko le yango okufi nzambe yake ina yi but mutu moko oyo papa Adam soko lego aleki musika tata lobaki tolia te soko akoleka kuna azana kubanga tata lobaki nalia banzeti yonso tu izalia wana kasi oyo na simba te ta mosusu soko tata alubi tango eso muyini satana aye ya Adam boni oza malamu ayi sona zana nga malamu kasi yo kuleka kabe pelpele soko kumena nzeti wana yo zara kukima mempo nino banga tata lubaki mokolo na kolea na kokufa yo vraiment za dezoba ye nzambe yo ibiti na ngana zale wana kati na mukino moyo mengana zale kina yo kunate moni akala mbasi ya ntete kanti wankuma ujabile kyame yani kazola kakala kwa nini kaka yani bukazola nga kakala kaka ni kaka alenga kama mtu mususu tebele ye kaka me ya lubi sokoli yango okukufa me te okukufa te okuzala nzambe lokola ye me yani luunu mpasi keto de na yani diga kutela vonti wa manawa ya swafwa kufwa kuko au contraire ngangu zikala yakwe mbado yani buna wao kena vonsi lukasa kileni diako kileni pediako allez katwa ndeme monike allez va-t'en Satan sidi yo lentinu wele mutu wani mtoto kansi makiantalo ya kalayani me mutu azali mabele sikatika olubina satani lungwa Satan pia kimi mbangu me loro papa Adam azala kandenge nini epota azala kika mabele kasi mpamba te azala ike kotambola na moi mwete mama aefa ye ndenge na lubela kilobi mumpati mutuki ni mama Eva mfumu bukata katudiani
eka mujamu nengyami bona katabuna mutu le nakatula nkatu boka tadu bana tudia tufuidi eka man bosi sile mpaka ngeka taka yile ka kutubutele bo buka wakalikina ebo munasi yakule siku enkatu kada pemba kana langilila kakatata balumbia pio kalile kono ko kadi mujamu vigilance kasaranga kada pemba mutinonka kada pemba ou bien Satan azalaka tellement vigilant manaka mwana kaka mama Eve tokona zieti mama mbote mbote mutamundu ekati yoza kuleka kaka ekati nziti uyo kutungusana na makamwana te nzambi alubaki sokoto le mbuma na nzete wana tokufi ne mame binu Pierre Buzoba mepo kukufa te nalubaki na mbana yo olubaki na yini nalubaki na ye muntu wana alinga kaba concurrente mukolo bokumeka kuliao solo bokuma banzambe lokola ye lokola izali mubeko tokude yango te bokena von siku yinsiku kaka kilende lenda kulula siku unako ndio mama bekutini aleluya Satana sidi yolentino kwa kidi ona kwandaka na kuntarela byangu ile yo puissance mone mwana mankento kwa mie donc kena me wisa ko me wisa kene yako takwa kada pemba ndo katwa ngana sana ngamwasi na benga Satana ngeni mama Eva ngake na Satana allez votons Satan kimi tango yonso tu est-ce que batekala ka mbola moko mbola jumi 100 ans 1000 ans bisite ibina bisite mokolo moye ay karampe ba monino soko na kokena kaka ndenge na ngai boye eloko nini bango bakolengaka nyoka yango ekozalaka toujours bedbena bango na biebwele yo kata bususu bakozalaka moi trop violent kasi nyoka ye azalaka tellement flexible donc moyen yakenda kolobana ye allez a continue nyoka est-ce que nyoka kukaka ko refuser te nyoka azalika kailoko salamaka na maluba nyoka ki makaka ya salulwa manampova nyoka yilama nyoka pe yilama ni umwini nyoka za mutindo bobo nyoka gene l'ordre mame kemote eko ko tukidi anka tuzita ko mutana siete ko natade abima mfumo ko wana be bingi ndoka se mama vraiment beno mon hutuki adam fatumona mama Eva taditi eka kama mumu kima kiji katuvana yani mpova za mpira yoko eka bobu webo do mama be c'est vrai mbamba ko lutina ngantiwo enge eka mpova za mpira ko zituki ambe wuru kiki ibodi zola kana mwana mfutu kuvovesa akuza zingi wani kala ngensa tukansi bugena vo ndinga yo ya beno beto kapelenya kuna woyiko kasi wunu kiki ala ngizi kisudula kakampasi vo wanzaba mama Eva tomene bakane kiba kutomene kuzinga monkata ene to beteka kya mabubu ndembe vrama beno wongo wampamba yani boko ko lutela utu ndo watoba kutukanikina mono yezi bwana mbuta muntu ya mono bude yezi unkandi kindo bya go timera kubebeta
kansi ntimu gisimiko bala tusimba tufuili ibuna utele abe mbuta yine ngamu mpasi zene yani mbe kulene lena fuako jamane kyamie yani ka zola ko mun kon kaga en ka ko ni ka fodi zola kala c'est vrai yembe luli kita kutela ko mun wonga ko fe taleti ntimbe ko kadi wanda bonga ka hela ka wodia teza ko ngaka so zaba mesuma kusuma zibuka so kitu kanzambi made yani amba akanga na mpasi ya mona no kulene mona patiko mame yando diamu de don tambe to ko da wakanti kana pemba ko tetera abubu ngaye ndo en kana pembe yani tumbu kabaka kazora lembo ka kwanzambi ko dadero kabakile tumbu eka beto kukututukala mbe mukono oribya wonto tukala yeni ke kundi ndio kalore kenkede mna pastor meketi kaka akayambala ka kona bokala yakala no menkatu teketi bonga ngaye ngibudide ale swana ko yakala jako ngede mna pasina ga kandi ndi ngaya wale mvuka mama ngindi sipalangane kamuntu ndo kanga atuna ambali muta muntu enyoka unaipake tumwe ngeswa nzaba yetumu kyanki kumona kudiamboko baka wonde kaka ngando dide bosi kana petumba kuntumba bantumba kasi mwana ntomene visa kibeni kulendi kuntumba so yangala la kibeni tangu na meso manga mazibuka kitikidi nzambe bane yani ndo akanga tu bamino alude kana bamino mboto ko dibe kumonde wo baka ko buka tala ko mama dero ko kumfuisa nensoni eske lumu kyanka wangwa yawo kikongo mono wuni talumbe kikongo ki uluma ngaye me musonga bo c'est vrai que kitikidi anya muda yolude tata buka tala ko mama dero ko da ko men tangu mu yoka yina kadi ambuka yambala wale amba ngatu na tangu kilende ko wona kwamiko mambo magonso no mabete da ko menena beta ka kamenda ko soto kane ne tala ko mama e ka ke mutindo busobo mbeteza ndiyabele teka bokale yakala wa mana bokale yakala ko mutamutu wa kuzuku bwana sika kifungila mbetata ndio kunatina bezera ko kusala ndo zara ko kwa kwenye mzo ile ke ya mutamwini basi baka baka dabula kaka dia katika fulu mwin mama ange mambo mongangi enyoka weka baba vutugire munandi ngene kinzankulu mama kasirizoka tata mwin akanki ndembe nyoka ndo untel adero ko lata akado bito bolo ko tutana ganza dero ko ngew yakala mono kile ka buso ngamela mone pas dero ko atata dodo ko lo dia ko voza ko nzola nge dia ka kama donge ye mbatwa muina ba musi onsom pasi ekitiye kadu batu terele kanim pasi do asia sindalala karibia sindo sia sindalala akant ka bobo boy bobo mbadikira ka mama mono tata mono kira ka basozo ya ndia ka buku tindo muini mabu mana tukini meso makiele bazio kelentido bele swama eka ko yilo na tata dam mama evando tuzi swama do kono yamadan kyami tuki muini voka tuvote ndele kono bana bame adam uvume mpire yotu voindi yako ndo tata nge fotosa
bongele muntu mpile ungeni bubu muntu ndo yani ndo ngotso mzela na mpile yi tata nzami nyonyanya bukena vo olio levo ko mono levo ke ko kento bosi de botala bosa baki baba ngantoto pa moye to mugene yeno nge tata etara pasangi tarampasa tata da mudi ke kilumie funda nge kento mbeng yani nundu nge mama yake bukena vo tu mamane enwa muto kaka kada pe maduna widi oli o wila mon ya kutula to kamana lugem etal talam hasako eja tambe ka mono ko nyoka nge nyoka nge nete mama mna zila yo imunu pili ka mbiki zebi nyamba ko kitike muntu na ko telenge nge ya ka tumuke ne yako tala tumuke yako talam hasako ba mama batatu tombe yentemo tataram bakide tumbu mama Eva bakide tumbu nyoka bakide tumbu tata nzambi yene tumbu kwa bantu bobo babole yenyoka nge mama bukina vo widi di mama matene nyoka orke muna nyoka kadambe ba kala muna kadambe ba ke bakela nge tumbu ngene kuna gatera ku batuka kasi bubwe nyoka bakide tumbu jugement isali tata nzambi contre les serpents mais vraiment idio ka kututela ntangu za wonto mukudo nyoka akoswaka bato toujours na lukulu mendenge nini wana pambate etumu ya jwaki ifwala la kana mabele wo oza koleka ka uchi lukulu aswini na lukulu ba mama batata de kamana bisi za mapasi tombe yentemo mokili tosi tomimesana naki makambo oyo majwaki mama Eva ya transmettre kindoki na ye na bobani na ye mwana tata kina ndenge na lubaki na binu apesa kinga kesi okona na nkamba ekasiri kabongo zali ndenge nini yo papa lubaki na centre d'accueil ata Eva bango bajwaki kindoki kasi bali yaki nani esi mwana moke tombe yentemo mulili na moi kesi wana epesi maningai na mwana solo mwana zana raison bali yaki nani lukula bajwaki etumu makamba na bango nyonso to ekomaki na pasi mama Eva eyakubuta bana mibale oyo bakomi na kati na mukanebu moi Cain et Abel avant mutu akukaka kukufa te mutu
akokaka kokufa te. Nzambe alobaki ete soko bole mbuma oyo bokokufa. Liwa eyaki nsima na lisumu. Koko na ngai alobi kasi papa yo olobaki mokolo mosusu kuna na centre d'accueil nde Adam et Eve bango bazwaki ndoki kasi baliaki nani likambo yango esalaka likambo moko ekomaki likambo moko ya pasi. Likambo yango ekomaki likambo moko ya pasi. Adam et Eve toyibili bango babutaki bana mibale. Est-ce que babutaki bana mosusu wana eza nécessaire po toyebi bango na mokolo mwa lelo te. Kasi ezalaka limite te babutaki. Ngini za mbizi na kweza tuka. Budite olovo Adam et Eve kindoki babaka. Makanisi mabe oyo malungu wapi na Kayen. Nde kone babuta mitaka moko mama moko. Bankoko na ngai batuni papa mokolo mosusu olobaki na centre nde Adam et Eve bazwaki ndoki. Ntango wana moto azalaki kokufa te. Avant Kayen bantu bazalaki kokufa te bazalaki na bango te. Bazalaki na bango te kasi ndenge nini lelo liwa ezali kobima na tata Abel. Est-ce que Adam et Eve bazalaki kobela te avant basala lisumu? Moko mosusu nde toyibi likambo wana. Est-ce que Adam et Eve bazalaki kobela te avant basala lisumu? Moko mosusu nde toyibi likambo wana. Na kati na mikolo nazalewa na meka kulimwila bino nani mwa likambo wana po tete yiba. Sikasikawa Abel akufi makila na matangi mama Eve na tata Adam. Est-ce que bamikufi laki ezali na ntina yango ntango toluka wana te naza kuluka likambo moko. Sikasikawa makila na ye mabengi tata Nzambe. Tata Nzambe bengi Kayen. Kayen yo wapi nga yoyo wapi ndeko na yo? Sikasikawa réponse ya Kayen oyo ezalaki tellement douce. Tata nazaliawa sango nini? Tata sango ezali te kasi tango oyo ekomi ndenge mosusu. Kayen yo ozali wapi? Nazaliawa wapi ndeko na yo? Nazali sinzili ndeko na ngai. Obali kutuna ngai soko yo ozali sinzili ndeko na yo. Yo ibe malamu likambo yo osali ndenge osali boye. Okotambola okokoma mupepe yo okomona liwa te. Okotambola mukili mobimba akomona liwa te. Medika mango kumini medika moko monene ngeye bosiri bobo ayaya ngena pasieti nginza ya vimba. Kayen azwake itumbo akutambola mukili mobimba. Kasi ndenge nini akutambola kana masuwa akutambola kana na makulu akutambola kana ba avion be akutambola kana loko nini. Koko na ngai atuni kasi bango bazwaki kindoke kasi baliaki nani? Nakandise sika wana nanga lutezele visa. Kayen sediani tata Adam ngudiani mama Eva. Abel sediani
tata Adam ngudiani mama Eva bana bole bana batuwange nkumbu kaye Abel batuka mbabole bubumpangi kaye welona tata Abel yakalufua kalakalako lumugantete bamone muntu fuidi kizebe katelo tezelo kunanda bubadi kulala ngamo muke Nzambe alubiete soko bolembu moyo bokukufa sikasikawa tata Adam na mama Eva surpris bamona mwana na bango abobinde kona ye kanisa kaka to sorola kitabu to zaleke kulia na tongo bamba te bana nangai na butu basorola kimbingi bana nangai batata kina na bandeko bwana kabona ndako nangai basorola kimingi basala kama discussion e bele bazaleke kuluka nzila Lucifer, premier ange, commandant en chef de l'armée divine. Lucifer, premier ange, commandant en chef de l'armée divine. Kasi à désobéir, Nzambe a détrôné ye. Et c'est quand on a des arrêts de discussion avant moi. Or, Lucifer a ignoré la présence du Saint-Esprit. Lucifer a ignoré la présence du Saint-Esprit. Mais Lucifer a ignoré la présence du Saint-Esprit. Boibuna. Kari yani tumeneza beaucoup Zulu, tata Nzambi, fumati Yesu Kristo, ye tata mwanda velela. Ubie se mwana ye mwanda velela. Baba tata. Lucifer otoma kubazaba. Kansi bubu, Lucifer détrôné. Ah! Kuzulu kakokotanga majamiko. Kuzulu kakokotanga machafunzu kako. Kwe kwa toke njindu yina kwa Lucifer ka désobéir kwa Saint-Esprit. Kuzulu kakokotanga majamiko. Kuzulu kakokotanga machafunzu kako. Kwe kwa toke njindu yina kwa Lucifer ka désobéir kwa Saint-Esprit. Kalembo zabe ka Saint-Esprit kadi yani mukazaba vo après tata Nzambe una katelo kulu monongi ngase ya lutere do angenen. Lucifer a désobéi au Saint-Esprit. Mfumu Nzambe unkatelen sala ale un lumi dan totana lu Nkiamutindo di Amodina vraiment Lucifer un ange commandant en chef de tous les anges quand si vous vous avez bien Saint-Esprit ko diamodi akalagana c'est une simple tentation ntontolo Lucifer un ange commandant en chef de tous les anges quand si vous avez bien Saint-Esprit ko diamodi akalagana c'est une simple tentation ntontolo yari daga ko sa voite enyoka wele tonta bukene vo signe de désobéissance ya kalagana fumunzambi rede tumbu
Lucifer, premier ange. Et Bobo Bongale, son adjoint, Archange Michel. Hein. Allez, quand tu le vas pour Bobo Kouwa, t'as dit de mon nom. Vous allez le bon nom de Yakoko. Est-ce que si vous connaissez Kala, ou bien quand tu me dis non Kaka? Est-ce que tu me mets yeto, mine me Kala Pona, ou bien Chakou Mapona Bakala, paradis terrestre? Est-ce que si vous connaissez Kala, ou bien quand tu me dis non Kaka? Est-ce que tu me mets yeto, mine me Kala Pona, ou bien Chakou Mapona Bakala, paradis terrestre? Bama me batata nangai na bamama nangai ngai na bandu kubanga na mukumba oyo nzambe apesi na yo nangai na bandu kulenga iba bala munde yo mutali boso nzambe asalaka tombe yentemo yo zaleke kutambula na pwelele kasi nzambe alubiso ko balembu mwana bukukufa banda mukolo wana tolia kimbuma wana misu na bisu makufa mundela ya lube lokula bango batu basale boye Sama